Llororé, hoy es un gran día para homenajear a la gran pastorita Guaracina y aprender algo más de la música ancashina. Vamos a coger el tema Tu Boda en la tonalidad de Do menor sostenido. Para ello ya hemos grabado una guitarra base para poder tocar la siguiente melodía. Vamos a la primera parte de la canción, segunda cuerda al aire. Se repite dos veces, luego cuarto traste de primera cuerda. Y cierro la frase. Y el codito tradicional va de esta manera. Traste 2 de la segunda cuerda con el traste 1 de la tercera. Entonces, en velocidad normal, aplicando algunas variantes melódicas, podría quedarnos de esta manera. Mucha atención con los ligados. Pero todos los guitarristas queremos ir más allá siempre, y en este caso, la versión solista, debemos acordarnos de una palabra, Wagra. Ese nombre es la afinación que vamos a ubicar ahora, simplemente acordándonos de un acorde muy importante, el Mi mayor. Entonces el Mi mayor que conocemos, vamos a utilizarlo para afinar en esta tendencia Wagra. Primera cuerda queda en Mi, segunda cuerda queda en Si. Tercera cuerda, tal como lo dice el acorde, se va a afinar a Sol. Cuarta cuerda se va a afinar a Mi. Quinta cuerda en Si. Sexta cuerda en Mi. Entonces, la guitarra tocada ya al aire y afinada va a sonar como un Mi mayor. ¿Ok? Y nos acordamos que estamos tocando siempre en la tonalidad del Do sostenido menor. Entonces la guitarra ya no suena de esta manera, como un Mi mayor. ¿Ok? Ahora aplicamos la línea melódica casi de la misma manera. Solo que los bajos los vamos a llevar de esta manera. Entonces, practicar por separado la parte de bordón y practicar por separado la primera guitarra. Eso ayuda muchísimo. Ahora, el descanso que se le llama, ya nuestro acorde de Do sostenido menor ya no va a estar aquí. Ahora, y que popularmente se le llama descanso, está en esta manera. ¿Ok? Traste 2
de la quinta cuerda y traste 2 de la segunda cuerda. Y aquí el arpegio vea de esta manera. Entonces, ya aplicando obviamente experiencia de solista, nos va a quedar y nos va a sonar de esta manera este tema que hiciera popular también Pastorita Guaracina.